Чырыстон диныл хӕст адӕм сбӕрӕг кодтой зӕрдӕвӕрӕн. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕны, Чырысти уӕларвмӕ куы фӕцыд, уыцы бон. Цӕгат Ирыстоны ацы цауы тыххӕй арӕзт ӕрцыд аргъуан Алагиры. Уым Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосима сарӕзта аргъуыд. Бӕрӕгбон уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр ныхасбар Хъайтмазты Дзерассӕйӕн. Пусть дождь пройдет ранний, поздний, вовремя, и солнечный свет Бог пошлет, чтобы урожай хороший рождался на этих нивах, дети здоровые рождались. Зӕрдӕвӕрӕны бӕрӕгбонмӕ Алагиры аргъуаны бирӕ уырнӕг адӕм ӕрӕмбырд. Аргъуыдмӕ байхъусынмӕ дзуары цыт саразын у удӕнцойдзинад алы чырыстонӕн дӕр, зӕгъы Текъойты Руслан. Цӕры Ӕрыдоны бӕрӕгбонмӕ алы аз дӕр ӕрбацӕуы. Мах дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, цӕмӕй мӕн ацы аргъуан чи у, чи йӕм цӕуы, уымӕн баххуыс кӕндзӕнис алы хъуыддаджы дӕр, фыццаджыдӕр уыцы хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ сты йӕ уд аирвӕзыны тыххӕй фыццаджыдӕр, стӕй фӕстӕмӕ нӕ науӕй зӕххон цард куыд у, йой тыххӕй дӕр, ома мӕнӕ йе нӕниздзинад, йӕ куысты тыххӕй, йӕ бинонты тыххӕй, мӕ иуылдӕр фӕдзӕхсынц. Зӕрдӕвӕрӕн нымад у чырыстон дины дуады сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй иуыл, фӕкӕнынц ӕй Куадзӕнӕй 40 боны куы рацӕуы, уӕд. Чырысти уӕларвмӕ куы фӕцыд, уыцы бон нысан кӕны. Цӕгат Ирыстоны ацы цауы тыххӕй аргъуан арӕзт ӕрцыд Алагиры. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ма ацы бон фӕмысын байдайынц, чи аивгъуыдта, уыдоны нӕмттӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ нӕ рӕдийынц, ам рӕдыдӕй ницы нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр фыццаджыдӕр у бӕрӕгбон, хъӕлдзӕг бон, цины бон. Уый тыххӕй мӕ Йесо кӕд райгас, кӕд Йесо уӕлӕрвтӕм ссыд ӕмӕ Хуыцауы рахиз фарс ӕрбадтис къӕлӕтджыныл, уӕд уый махӕн у ныфс, мах дӕр кӕй райгас уыдзыстӕм ӕмӕ мах дӕр Хуыцауимӕ ӕмхиц кӕй уыдзыстӕм уӕларвон хорзӕхтӕй, уыйы ныфс. Зӕрдӕвӕрӕн аргъуан у Цӕгат Ирыстоны зӕронддӕр аргъуантӕй иу. Бындурӕвӕрд ын ӕрцыд нудӕсӕм ӕнусы астӕу. Дины кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йын йӕ къултыл нывӕфтыдтӕ скодта Хетӕгкаты Къоста. Сӕрмагондӕй та алтари сӕрмӕ цы фрескӕтӕ ис, уыдон, стӕй аргъуаны куполы бын апостолты фӕлгонцтӕ. 1997 азы зӕрдӕвӕрӕны аргъуан ӕхгӕд ӕрцыд. 35 азы ам байгом Алагир бӕстӕзонӕн музей. Куыста ӕстайӕм азты кӕронмӕ. 89 азы чырыстон адӕмы курдиатмӕ гӕсгӕ аргъуан ногӕй байгом уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕдӕгай уырнӕг адӕмӕн у кувӕн бынат. Аргъуаны ис ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм кувынаккӕгтӕ. Йӕ сӕргълӕууӕг Битеты Гай куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдоны цурмӕ Хуыцаумӕ скувынмӕ чи рбацӕуы, уыцы адӕмы нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Ацы аргъуанӕн ис тынг стыр нысаниуӕг. Ацы аргъуаны Хуыцаумӕ кувӕг адӕмӕн сӕ рынчын зӕрдӕ, сӕ рыст зӕрдӕ, сӕ рынчын уд ӕмӕ сӕ рыст уд кӕнынц ӕнӕниз. Гозымты Индирӕ аргъуанмӕ ӕрбацӕуы алы къуыри дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Хуыцауимӕ дзургӕйӕ райсы удӕнцойдзинад. Куыдта адӕймаг истӕмӕй ратыхсы, уайтагъддӕр аргъуанмӕ ӕрбахӕццӕ вӕййы, уымӕн йӕ хъуыдытӕ, йӕ фӕндтӕ Хуыцауӕй куры. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕ бинонты дӕр, мӕ алыфарс дӕр, дунейы дӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ исты куы вӕййы, уӕд ӕрбацӕуын Хуыцауӕй ракурын, цӕмӕй Хуыцау феххуыс кӕна ӕмӕ дуне фӕсабырдӕр уа. Зӕрдӕвӕрӕны аргъуан хаст ӕрцыд федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнты реестрмӕ. Ацы аз программӕ Уӕрӕсейы культурӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ дарддӕр ахӕццӕ уыдзысты аргъуаны быруйы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хъайтмазты Дзерашы Хӕдарцаты Алан, информацион программӕ «Ирыстон».